sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato brahmavajjaramedhissa dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ, esā yanti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato brahmavajjaramedhissa deti kaṭhinaṃ attharituṃ, yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadussassa āyasmato brahmavajjaramedhissa dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato brahmavajjaramedhissa kaṭhinaṃ attharituṃ, khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evame